Kam kuri ase VAC, Voice Against Corruption. Moi ekta corruption lore against kurina apni khan video ani thake. To first ke apni khan kobole mon howa to ki ase? Voice Against Corruption koise koile, moi corruption opor te action kina lobo koise koile, khali etu manu ke jhagra kuri na aru bia khan ke jhagra kuri kena etui moi Voice Against Corruption ekta nohoi. Hoile bi moi khan jaga te employment nisna, nohole alag alag line education nisna moi kiman uthabo pare, etu bi ekta voice or action against corruption ekta ase. To aji apni khan ke ekdam good news ekta ase. Moi khan jaga te etia koa nisna unemployment ase, etu para corruption olai, ki ki olai. To etu khan ke sai kena moi la seniors artist khan, Nagaland la etu khan para ekdam dangor ekta program organize kuri ase. To yate dikhibo pari ase, first Mon Film Festival etu tu organize kuri ase. To moi film te dikhi thaka, etia sir welcome kuri ase, bishi khushi pai ase opportunity dia karne, aru etu sir bi. To aji apni khan etu first Mon Film Festival etu organize kura laga to main aim ki ase, aru kote organize kuri ase, aru ketia organize kuri ase? Etu first Mon Film Festival actually is organized by the district administration of Mon, headed by DC, and then tate moi jun bi collaborate kura to moi jun, one of us also became like an organizer. First time Mon town te, Mon district te host kuri ase koa laga meaning ase, not only for Mon people but for Nagaland. Eneka kura laga ase. Mon town te expo. Expo is from 11 to 22nd, I think, December. To etu majo te last wala 2 days to 18 and 19, etu local ground Mon town te etu film festival to host hobole ase. Etu pra agote bishi koi kena ase, YouTubers or content creators khan, filmmakers khan, even directors, sob yate mention kurina ase. Etu sob to apni khan film to banabi, tate kharcha kuribole iman nai, time bishi phelabole bi nohoi, 10 to 15 majo te etu film to banabi. Aru government IPR, Information Public Relation, etu khan moikhan ke olopman etu khan sabo lage, because ajikali to film laga scope to poila nisna hasi thakibole laga nohoi kena, moi khan kon pra bi support nakurile bi nijor nijor dukh pai kena own production, home product, Nagaland laga products to etia to outside manu khan pra jani jai ase. Ekjon duijon Bollywood te jai jai kena ase. Etu bi kon la support pra bi nohoi, nijor laga mehnat pra jai kena ase. And luckily, aru moi jun bi Bollywood te jai kena ase. So, manu khan to, Naga manu to talent ase ho jani ase, outsiders khan to. But we ourselves doesn't know that. Etu pra nijor pra explore kuribo. And then in the meantime, government pra bi moikhan ke push up kurise koile to, age future te Bollywood hi nohoi na, Hollywood tak eneka jabo. Nijor yate Nagaland film industry bi ekdam popular hoi jabo. Etu pra aji eneka DC sir pra, administration khan pra eneka step ekta loi kena organize kuri dia to, tahan lab khabole nohoi. Tai laga memory ekta nohole moikhan Naga youths khan, filmmakers khan uthai dibole nimite etu organize kura to bishi khushi paise. And then apni khan bi sob pra etu film to submit kuribi without fail. Kile koile tate pra moikhan bi recognize kuri kena jabo, and then you will have a more future in, tate winner hoise koile to apni khan bi opportunity eneka pai jabo. Etu pra etu bi koi di ase. Acha, thank you. Etia koa nisna, this Mon District Administration struggle kura dikhi kena etia eneka ekta platform ani dia karne bishi khushi pai ase, sir pra pai hisab te. To etu aru bi etu pra bi moikhan sob mili kena support kurina etu pra bi age jabo karne etu Mon First Film Festival te success hobo karne moikhan sob ena rukhi thakibo. To sir, apni ke sir opinion to film koa to ki ase aru etu moikhan la life te etu film bi ki important ase? Sir, moi kobole mon jua toh film toh ekta samaj la aina, society la ekta aina ase. Aro koa nishina ami khan film, mane film sai kena ami khan kunba toh etu film sai kena bi change hoi jai de manu kina. Right. Tai ki kiman bujabo, baba ama para bi, to tai nabuje. Hoile bi ek din to tai eneke ekta movie saise. To tate para tai change hoi ja bishi ase. Aru dunia te film nasai, gana nagai, to na, to jinda thaka kam nai. Gana, jindagi te gana naga manu to jinda thakile ki kam ase na? Ami khan film para, etia moikhan ene government la bi na, Film kun banai, etu dimag thaka manu para banai de. Film te actor kuri ase, nohole ba film banai ase, etu tu bina dimag la manu tu yate naghusibo. Bishi dimag, bishi na knowledge thaka manu he film line te jai. Etu tu hosa ase. Etia moikhan government te yate kiman neglect kuri ase. Ami khan banai na dikhai dibo pare. To ahi kena to moikhan ke to arrest kuribo to. To ena khan nabana agi de na. Ami khan moikhan para nabana agi de, takhan bi sida thakile bhal ase nohoi. Yate Nagaland te ki chuli ase moikhan dikhi ase to. Hoile moikhan banai dile ahibo to na. Biya pabo to. Etu para moikhan nabonai. Nohole to pura chitra na. Pura kundi ulai di kena moikhan banai dibo pare. To film to iman takat ase to. Normally nohoi to. Na? To ami khan news te ki ki koi thakile bi ki jane, etu to hobo pare, nohobo pare. Hoile film para bi manu ke sida kuri dibo pare to na. Government neglect ase etia, kotha kotha, example. Moi etu government la opor te moikhan banabo pare. To film tu bishi powerful ase, bishi takat na. To etu bostu tu Naga manu nabuje. Ami Naga manu nabuje. Ena na, hasi dibole na. Aru ami khan Naga manu tu kuntu jaga te support kore ho? Bhal kam kurile bi support nakore. Aru uthi kena ifin ifin faltu kurile tu biya pabo. Buji ase na moi kowa tu? To ki bi jat bi hobi, ekjon ekjon bhal kurile bhal, biya kurile biya, ena kobo lage. Hoile moikhan bhal ke bi bhal kobole napare. To ami khan bhal kam kuri ase, ami khan koi, moikhan ki support kore? Moi aji media khan kunba kunba ke tu matile aha bi nai. Even media tak tu bi support nakore to. Aur tere ko kya news chahiye? Moikhan media tak tu bi support nakore. Moikhan ke ahi kena poisa iman iman bandi kena dibi kowa nohoi to. Hoile moikhan invite kurise koile to ahibi na ekbar to. Nahibo. Kote dangoriya thakibo tate bolabo. Etu bhal nai. Sida sidi la kotha na. Ki de important dibo lage. Film tu iman, ita Shah Rukh Khan nimite. Actor Shah Rukh Khan nimite India tu najana bi Shah Rukh Khan nimite jane koise. India tu najane tu manu, Bharat, India najane tu. Hoile bi Shah Rukh Khan ke wajah se India tu jane. Sabi, kiman dangor ase. Aru aji Bollywood la gana tu 50, 60 country te, all over world te kobo. Gana tu hune to. Film sai ase to 50 plus country te release kore to Bollywood la movie. Eta to pura Hollywood te bi eneka poila poila to eneka thaka nai. To Bollywood khan to kuri kuri na age jai ase to. Aru etia Bollywood khan actor khan bi, actress khan bi Hollywood jai ase nohoi. To etu ase to. To ena kurina moikhan to age jabo lage. Moikhan aji ki kuri ase, moikhan pocket nimite nohoi. Aha time, ami khan Nagamese film bana nai kore, apni khan YouTuber bi na ulabo de. Bishi bhag, ami khan keneka poila Amitabh, Mithun, etu khan sai kena moikhan bi acting tu sikhi ase to. To ami khan thaka para ami khan bi mon ahi ase to na. Eta to kiman ase? To moikhan purana ami khan thake, ami khan bole start kura nai bole, etia ami khan A para start kuribole thakise to na. To ami khan kiman uthai dise. To etu bostu tu bujibo lage. Etu ase. Thank you, sir. Etia duita sir ke moi already question hudi loise. To especially to first Mon Film Festival to kote hobo, kina hobo, etu to sir ne ekbar koi dise. Aru what is film? Film ki ase koa ke mon ase, atai para iman bhal para explain kuri dise. Koa nisna, ekta film to society ekta mirror nisna ase koi ase. To apni khan sob Sholay film laga etu Gabbar Singh aru ki ki la dialogue khan to sob yaad ase. Etu scene to moikhan la dimag te pura ase. Etu nisna moikhan la culture aru education etu bi moikhan la dimag te ani dile kiman bhal na. To eneka platform ase koina ekdam bhal explain kuri dia ase. To aji ekdam luck bhal ase, kile koi ase koise to etia tak to moikhan thik ase ne bhabna kuri. Hoile bi moikhan la neighbors ghor para moikhan ghor bhal para jane. Moikhan la situation ki ase, etu moikhan neighbors para bhal para jane. To aji ekdam lucky ase, moikhan already Bollywood te act kuri na ahi ase. To moikhan la nearby state laga Assam laga ekta actor ase, tai ke question dibo, sir, ekdam welcome kuri ase. Acha, sir, apni already film line te ase, film field te ase. To apni alag India la Bollywood or Assam film sa piche te, moikhan Nagaland te saile apni kineka lage aru kineka feel kuri ase moikhan la standard ekta? Etu tu Moi la hisab te Nagaland laga matlab artist khan keneka develop hobo na? Yes, yes. Etu ase to na. To etu le ene to develop hi ase. Nagaland artist khan bi sob talented. Alop agete moi koise, sob para smart na. Actor hoile bi acting bi sob khan, Naga movie to moi saise to na. Acha, Ate Koinia, Nengba, aru ki asile, ekjon to naam to asile, Marn ne ki ase? Marn sir. Marn, Dreams Unlimited. To YouTube te tai khan upload kuri kene ase, ami sai to, sai na. To etu pura Naga artist khan bi acting to kiman kiman bhal kore. Sob jane to, actress khan bi kiman bhal acting kore na. To kiman talent ase jane. Khali tai khan ke support to alop komti ase niki moi la hisab te. To pehla para support kurise hoile na, moi Nagamese bi iman, It's okay. Nohoi hoile moi try kuribo na. To actually etia Bollywood te bi Naga manu khan moi jana hisab te six, seven jon nisina to Bollywood te already jai kene ase. To pehla para Nagaland dangor dangor manu khan MLA hoile bi, kiba Nagaland Chief Minister hoile bi, ba jiman dangor Nagaland dangor dangor manu khan na, Nagaland artist khan ke alop support kurise koile to kiman age jabole thakise. To etia Bollywood te bi Nagaland artist total seven, eight nisina already jai kene ase. To pehla para tai khan, Nagaland dangor manu khan para support kurise koile to etia tak to Bollywood te 100, 200 nisina Naga manu actor, actress khan Bollywood te thakibo to. Hoile bi kile iman nai, kile iman komti etia Naga manu to alop komti nisina dikhise Bollywood te etu to na. Mane talent nathaka para nohoi, support napoa para na. To Nagaland to total kiman district ase moi alop pahorise, hoile bi sob district te ekta ekta cinema hall na, iman dangor nohole bi at least capacity 200 ba 150 ba 300 na manu ghusibo pare tu na. To etu hisab te ekta hall na, sob district te ekta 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 banai di kene banale to bishi bhal ase. To hall thakise koile to film dekhabo jaga bi thakibo, hoi na? To etia Naga manu film banaise koile na, Naga manu film banaise koile to Naga jiman Nagaland ase, Nagamese film chulise koile to audience to komti ase sabole. Moi la hisab na. Moi pehla para Nagaland to town ase to na, moi bi china jana bishi ase na. To etu para jeneka moi dikhi ase, Nagamese film chulise koile to manu alop komti jai sabole na. Kintu Bollywood film chulise koile to manu bishi thake to. To etu problem to kile na? Kile eneka hoise koile to, main kotha to hall nathaka para bi ase na. To Nagamese hit film bi thake, flop film bi thake, sob film bi eneka thake na. To bhal hole bi, movie to iman bhal nohole bi, ba bishi bhal hole bi, Naga manu khan bi nijor Naga manu movie ase koi kene jai kene sabo lage, moi la hisab te na. Kile mane film bana bi kharcha ase, producer ase, etu ase na. To hall thakise koile to 100, 200 ticket hole bi ba 50 rupees hole bi to revenue to ahibo to na. To etu ase hall laga problem to na. Khan bi thik thak hobo lage, producer khan bi na. To dangor manu khan pura support kurile producer bi automatic thakibo. Aro budget bi dangor manu khan support, Nagaland Chief Minister para loi MLA kun kun sob Naga artist khan ke support kurise koile to Naga manu to, ki hobo, Nagaland artist khan to automatic uthi jabo upor te na. To budget to jiman bishi thakibo, movie to imane bhal thakibo. Hoi. To budget bi bishi komti ase koile to location bi alag alag location te bi jabo naparibo to. To etu para main budget bi, budget thakile film bi bhal para banabo paribo na, etu ase. Acha, etia dikhi pai ase, apni khan ke film tu entertainment ekta ase, sob manu jane ase. Hoile bi it's not only about entertainment. Film para moikhan ke sob line dia ase, development dia ase, employment laga moikhan problem solve kuri ase. To society ke corruption opor te moikhan etu bi dekhai dia ase. Etu para bi bishi education learn kuri ase. To enka platform moikhan thuribo karne, enka manu khan age ja nisna moikhan Naga manu khan bi jabo karne, public khan para bi modot kuri dibi, aro moikhan Nagaland state government khan para bi modot kuri dibi. Ena jaise koile to moikhan sob all round development aro moikhan society te ekta change hobo de koina, aji VAC Voice Against Corruption la channel te bi ekta bhal topic, khali kotha ekla nohoi na, action ekla nohoi na, aji to moi la osor te moi la kiman Naga actor khan ase, etu khan logote Ekdam bhal discussion ekta loise. Aru first Mon Film Festival eneka Mon te held hobole ase. Aru etu ekdam dangor success, aru etu piche te Mon Nagaland te change tu dikhibo lage aru change tu ahibo lage koina apni khan etu kotha share kuri dia ase. Thank you all.